Witam serdecznie, już nie na kanale Magia Kuchni, ale na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj przygotujemy sernik cytrynowy bez pieczenia. Zaczniemy od masy serowej, do której będziemy potrzebowali 1 kg twarogu półtłustego, 250 g serka mascarpone, 200 g cukru, 3 jajek, 80 g mąki ziemniaczanej, 200 g masła lub margaryny i 2 cytryn. Najpierw twaróg półtłusty przecisnęliśmy sobie przez praskę do ziemniaków lub maszynkę do mięsa 2 razy. Dodajemy go do miski, a następnie dodajemy jajka i miksujemy. Staramy się to zrobić dokładnie, połączyć oba składniki, aby utworzyły taką jednolitą masę. Teraz dodajemy cukier, dalej miksujemy. Jeszcze mąka ziemniaczana i też łączymy ją z całością. Przydałby się jeszcze serek mascarpone. Dodajemy partiami i również łączymy z całością. A teraz skórka z cytryn, 2 cytryn. Najpierw je sparzyliśmy, otarliśmy skórkę, dorzuciliśmy tutaj do masy, następnie dodajemy również sok z tych 2 cytryn i łączymy z całością. Róbmy to dokładnie, żeby żadne grudki nam się nie pojawiły, żeby była taka jednolita masa. Tą masę odstawiamy sobie na razie na bok. Na gazie stawiamy garnek, do garnka dodajemy masło lub margarynę i roztapiamy. Jak już roztopimy, to dodajemy naszą masę serową, którą żeśmy wcześniej przygotowali i łączymy z roztopionym masłem lub margaryną. Na początku troszkę ciężko będzie to szło, ale po chwili uda się połączyć oba składniki. I taką masę doprowadzamy do wrzenia, ale musimy cały czas mieszać, żeby się nam nie przypaliła. Jak będą takie gejzery, wulkany, powietrza, bąbelki, to już znaczy, że masa się zagotowała i możemy ją odstawić na chwilę. Foremka, blaszka wyłożona papierem do pieczenia, którą wykładamy herbatnikami maślanymi. Taką blaszkę możemy sobie przygotować ciut wcześniej. I na tak przygotowane herbatniki wylewamy naszą gorącą masę serową. Równamy powierzchnię, uzupełniamy braki, kąty. Lekko studzimy, a następnie, żeby dokładnie wystygła, wstawiamy do lodówki. Ganasz z białej czekolady to będzie nasz wierzch naszego ciasta. Ucieramy masło. Na puszystą masę musimy je utrzeć. A obok roztapiamy w kąpieli wodnej białą czekoladę. Jak roztopimy tą białą czekoladę, musimy ją zostawić na chwilę, żeby nie była gorąca. Ona musi chwilę przestygnąć. A jak już przestygnie, musimy połączyć ze sobą oba składniki. To łączymy łopatką. Mieszamy, aż będzie gładka masa jednego i drugiego. I wylewamy na ciasto. Ciasto jest wylejęte z lodówki, ono jest już zimne. Wylewamy nasz ganasz, rozprowadzamy ładnie po wierzchu. Jeszcze wyrównajmy sobie ten ganasz. Wstawmy do lodówki, żeby wszystko się stężało, zjednoliciło i żeby było przepyszne. Ciasto jest bardzo odświeżające, jest bardzo leciutkie, przepyszne. A ja zapraszam na kolejne przepisy i porady już na kuchniamagdy.pl.